Біздің зауыт айына 60 миллион дана кірпіш шығара алады. Өнімдеріміз Қазақстанмен көрші Ресейде де сұранысқа ие. Ал қазіргі теңгенің еркін айналымға жіберілуі біздің кәсіпорын үшін өте тиімді болып тұр. Бұған дейін Италия, Испания елдерінде болған байқауларға да қатысып, бірнеше мәрте үздік тауар өндіруші атағына ие болдық. Бұл көрмеге мен бірінші рет қатысып отырмын. Осы көрменің несімен арқасында біз бір өзімізге бір клиенттің жаңағы алушы сатып алушылардың осыны қызықтайтын адамдардың осыны қолдау табамыз деген ниеттеміз. Енді келешектегі ниетіміз осы қазақтың осы қолөнерін бір күнделікті тіршілікке жарататындай бір не кіргізбекшіміз.